Bantukin a sunglawi tukmi caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian bik ah min thiang ṭha ko seh. Nan dihlak Bawipa nih thluachuah pe ko hna seh. Nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Nihin hi phung ka chim kho lo sual lai ti hi lampi ah ka phang ngaingai. Kan hawile nih VFA meeting Iowa meeting kan kal lai i Cangsan Khrihfabu kan zong he kan tha kan um ve caah cu ahcun zan ah thawngtha na chim lai tiah an ka ti i an ka sawm ve caah kan chairman pa kha cuticun si thiam lai maw an ka ti i kei va kal ko tiah phut a ka piu ve i anmah kha ka ti hna hoi le kha Zeiti si hmanh ah zarhpi ni ka thawngtha chim ding ka si. Cucaah cun hika i ka tan lo ding ahcun ka kal lai lo. Hika ka tan ding ahcun ka kal lai kan zulh hna lai. Cuka cun zan ah thawngtha ka chim hnu ah zan ah maw zing ah maw nan rak ka kuat ṭhan khawh lai maw tiah ka ti. Ah, kan in kuat ṭhan khawh lai tiah an ti si ahcun rak ka sawm pah u ka ti kan kal i Zan zong ah i tonnak kan ngei i kan Khrihfa hna zong kanmah kan fa kan nau lila minung za 50 member simi ZICC Khrihfabu he pumhnak le thawngṭha chimnak le ruahnak kan ngei i nazi pahnih tiang kan ṭhu hna i bia kan ruah hna an cim hrimhrim lo. Le ni thaizing kha paruk in kan i thaw i US lei nan nazi hi sullam a ngei lo taktak. Kan kalnak poah a duh poah dah Cun kan nih pawl kha cell phone kan i kenmi kha Indiana State area kan don aho kan hna hmanh kan um ti lo. Zeitin dah si mah hi US ram chung cun nan duh poah nan i chawn kho an kan ti tung. Ziah rak si tung lo he ka ti. Tar tete kan si zong kan dai le chawnh hna zong kan duh pah hna. Kan chawn kho ti fawn hna lo. A set tui piat ti cikcek. Hika le hi Khrihfabu sin zong ah ka rak in chawn kho ti hna lo. Zeiti khom si hmanh ah ka ti. Zing paruk ah cun kan i thawh lai kan ti. Zing paruk i Indiana paruk zeizat dah zei can ah dah a si? Indiana nazi kham ah a tuan deuh maw? Cangsan eh nazi maw a tuan deuh timi kha kan kal lio ahcun ka theih nain zing ah ka tuk le bak ka thei kho ti lo. Zeiti khom a si paoh ah paruk ah kal ko usih ka ti. Cell phone ah khan Indiana time in ka chiah. Cun keimah ka nazi kha cangsan ei in ka chiah ve. Zing paruk kan ra i lampi ah kan speech kha phungchim kan tan lai lo ti kan than caah kan speech kha rang deuh i pa Thawng nih khin rang deuh bak in a rak kan kalpi i cu ahcun ramlak a si rua ka ti i keimah nih cun palik nih an kan tlaih ai. Ziah zei ka si ka ti hna i ka naule nih cun ah an kan tlaih ko khi. Na license, na zimong license kan piah an ti a piah hna. Motor nan thlennak mi an ti tikah khan kan naupa pa bia tuan bia mi nih a si amah nih si ti lo. A hlang lo mi nih a hmuh tikah khan mah kha catlap he license an kan zeitin dah an kan tuah lai lian ka ka the bak lo ku kan ruah cun ni kha zong kan tang ko kan thlan mi kha keimah ka min kan thlang lo tluang bia min a si zin mong license kha keimah ka license a si caah khu hmuh in thuang kan tlak ko ti ah cucu zeitin dah si hnga ti ka lung ko he tiah ti khawh tawk in kan fanu hen nawl ai kan pastor pa si Cangsari ah hi Carson kan Lairam i missionary rak tuan pa Carson khua si caah amah thlan zoh le thlacam ah Cangsari ah a ra i atu hi Indianapolis ah phungchim ding a si. Cucaah cun sullam pakhat ah cun phak tengteng a hau ti khan an nawl hna. Asiahcun an bia mawṭaw an zoh ṭhan tikah khan mawṭaw an rak hlannak kha anmah zong nih an check ti lo. An a hlanmi hna company zong nih an check ti lo. A hlannak a thawmi hna zong an check ti lo. Nizan kan hlanmi cu nizan ap dingmi si ai. Ap can ah nan ap ti lo an ti. Ziah kan hlanmi pei si cu an ti tikah ap can a si. ni khat nan duan cucaah cun hi cu case a ngeimi si caah a motor tu hi cu kan kalpi lai i nanmah tu hi hei ah Patient hna ah kan in kalpi hna lai nanmah tein phung in motor dang nan khan lai ti. Khoika dah kan khan lai kan ti tikah kan bawm ko an chim ahcun a cat kan ti lai lo ti kha an hi nawl peng hna tikah cuti si ahcun an ti i keimah nih cun Korea ka ti le a hrampi pa Korea kha cu si lo dah le cu khua si. Le cu khua ahcun anmah palik nih cun an hi kan thlah i Kan ruang ah khan mah cu hika hin motor cu hlang u an kan ti. Motor cu kan le na cun a dang an kan ṭhan i kan ra. Kan upa pawl he phone kan i chawn i khoika dah nan phak cang ti kin dah an lungre thei an ka chawnh lio ko ka tlai ngam khua ti lo ka mi lo sual lai ti ka phang ka bedsheet ka dong thluahmah dong thluahmah le kan phak nak an ka chim zong ah khan ka fiang fawn ṭung lo le zei si hmanh ah Pathian nih caan ṭha kan pek i a chim hi tein kan rak khawh i hmunkhat te ah Pathian rian a hawikomhnak kan ngei i zei paohpaoh hi Pathian nih kan caah a ṭha bik in a kan khanpiakmi a si caah kan Pathian nih thangṭha ko seh. Ka lawm tuk hringhran. Ka lung hna leng. Zophei fanau sin hi an tlau dih cang rua tiah ka ruah i peng kan tawn ah hin Khrihfabu ah a kan ṭhutpi ding le i hawikomh ding biakinn ah solo satu hmanh hi cheukhat Khrihfabu ahcun kan ngei ti hna lo. Mi kan har ngaingai, kan har ngaingai hna i atu ka ka rak i pumh tikah hin ZCC ah kai pum tiin ka ruat lo. Zophei civui nganpi kan tuah tiah ka ruah. Kan awṭha vialte hika lei ah hin nan rak luang dih. Kan kan nungak dawhdawh, kan tlangval dawhdawh, nanmah tein nan rat pin ah hin a tangmi kan i zohthla-mi hna zong hi nan duhduh in pasal in nan rak cang nan hna hi. Atu i a tangmi hi cu nan rak kan tawn tikah kan nan kan hmuh te lai. Zaangfah kan si ngaingai. Kan mui le kan sam zoh bak hin NGO ah bawmhnak hal piak ding ko. Zeiti khom si hmanh ah Pathian nih ramchung ramleng in hitihin kan ram a ṭha thluahmah, kan chan a ṭha thluahmah i kan dihlak kan kun kho lai, kan kal kho lai, kan i tong kho hna lai. Pathian nih i hmuhnak i tonnak a kan pek peng lai i zei bantuk atu i CCU Vice Principal nih chim bantukin zei bantuk vawlei cung a kikili kan um hmanh ah aho i philh hna hlah usih. Hmunkhat te ah Jesuh Khrih ah kan dihlak i fon dih hna usih ti kha Bawi Khrih nih kan sawm kan duh hna. Le ka lunglawmhnak hi a dawtdawt in chim ka duh. Phungchim loin ka lunglawmhnak lawng tein a dawtdawt in chim ning law le ka dia le a sau tuk fawn hnga. A pakhatnak cu rak phak khawhnak damnak caan ṭha kan petu kan Pathian an min kan thangṭhat i kan Pathian cungah lawmhnak chim ka duh. A pahnihnak ah hi bantukin US ram hna hi kanmah nupa hna kan lam lai ti hi chunmang hmanh ah kan manh lo. Sihmanhsehlaw ZCC Khrihfa upa hna le rianṭuantu hna le pastor le Khrihfabu dihlak nih nan kan dawt ve i santlai lo kan hna le rak kan tong ve hna seh tiah nan he kan ca i biakinn kan sa hi rak kan hmuh piak u, thla rak kan cam piak u. Kan biakinn hi nan mit te nih hmu seh, kan biakinn te zong ai nan thla zong cam ve tuah u tiah nan kan ti hi nan kan dawt taktak. Kan phu lo, kan tok lo nan kan dawtnak si caah kan chungkhar dihlak aiawh zong in lunglawmhnak chim ṭhan ka duh. Cu karlak ahcun ka lunglawmhnak a changtu vun chap ṭhan ka duhmi cu kanmah nupa lawng si lo, kan nau le Evangelist le Evangel Uk annih hi mino kan nau le an si nain taksa lei ah kan nau le kan ti ko hna nain nen ah anmah zong an i pe ve. Pathian nih an i peknak cungah hman hna, kan ram le kan miphun ca Bawipa nih atu hi a hman lio cuahmah hna a si. Kan Zophei ram kan Laitlang ram hmanh si loin a herh ahcun Australia tiang zong in ramdang tiang zong an hmanmi hna an si. Hi bantukin Pathian nih nu caan pa caan ah a kan tuahpiak ve mi thlarau li ah kan ngeihmi hna kan timi hna a si i Hi hna zong thangkar ah nan rak tenh hna i nan rak sungh tik hna ah hin anmah lawng si loin zophei nan kan dawt caah a si nan kan sawmpiak hna. Nan kan dawt dih ti ka theih tikah hin anmah Pathian nan sawmmi hna cung zong ah lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei. Cu belte cu nan kan dawt i nan kan sawm bantukin thawngṭha kan chim chung hi nan duh zong ah duh lo zong nan ngei. Camping le program kan ngeih chung vialte nan duh zong ah duh lo zong ah nan ngeih a hau. Caan kan timi hi laihpui um lo. Rawl cu laihpui um. Langthang zong laihpui, changreu zong laihpui. Nan ka chimnak ahcun buffet ahcun duh tok ei khawh si laihpui um an ti. Caan kan timi hi laihpui um lo. Duh tok ei cham khawh si lo. Pathian nih a kan serpiak lio caan hi ningcang tein kan dihlak hna a hau timi tu kha chim duhmi a si. Le ka lunglawmhnak a donghnak bik hi ai telmi nan um lai, ai tel lomi nan um lai keimah pumpak a si. Kum thong hnih le kum riat kum kua chung kha ṭhalo tein ka rak zaw i cu ka rak zawt lio ah khan a thi lai tiah ti ka si nain telephone in a rak kan chawn a rak ka chawnmi nan um. Sii thlopnak tal ah tiah a ṭhahnem hnga maw? Taxi kainak tal ah a ṭhahnem hnga maw tiah Zophei fanau ka kip hika ummi lawng hmanh a si lo i hmun dang i um Zophei fanau dihlak nih he tiah thla nan ka campiak i nihin ah kan nu nih nan hmai kan dir khawhnak hi a pakhatnak Pathian a si i dawtu le hawikom le Zophei Zophei fanau ZCC ummi Zophei fanau nan dihlak nih a cawk nan ka cawkmi kan nunnak a si ti tluk in ka ruah caah pumpak in kan ton khawh lomi hna nan um sual ahcun ti hi Pathian sinah thla ka cammi cu ka vun dam tikah Bawipa US ram hi ka phak kan ko lo lawmhnak bia chimnak can ka pek ko ti hi ka thlacamnak ah kan kan tonmi a si. Tutan ah hin ka rak phak tikah a hnu ah ram nan um lai aa tel nan um lai aa tel nan um ko lai a bik in ka dam lio ah sian nan rak ti a thei lo a theimi vialte lakphak dinnak nan ka kuat si cawknak in sikainak nan ka kuat a cheukhat cu pahnih le pathum nan fawn i nan ka kuat a cheu cu pakua le pahra zong nan fawn i nan ka kuat pumpak in nan ka kuat a dihlak ka fonh tikah inn sawm hna nan ka kuat cu nih cun kan a ka cawm te ka ruat caah Nihin pumpak in kan chawnh hna lo zongah biakinn in a chim tuk kha ai lawm taktak. Pathian sin tu ah thla kan cam piak hna timi tu kha Pathian nih nan dihlak cungah thluachuahnak in pe hna seh ti kha ka lunglawmhnak leiba a chim vun chim ka duh i si. Nan it hi kan zoh tik hna ah kan tlangval pawl hi Phungchim pa hi minute pakul hrawnghrang chim selaw dih zazok selaw World Cup a tangmi te zong si. Nan duh le sihmanhsehlaw Bawipa nih nan ruahmi le ka ruahmi ai lo lo in nan lam zong kal a si. A kan duhpimi le nanmah nan duhmi ai khat bal lo. Cucaah cun tuzan caan ah hin A duh ahcun kum hi caan vialte kan in kan ton lo i voikhat le thongṭha chim kan si herhmi tam tuk. Kan duh a fak tuk. A ruah zia kan thiam lo. Voikhat zong a duh tukmi thawngṭha chim a ngai kho lomi nan um ahcun private in pumpak tein a thi tein chuak lo te kan chim hna. Cu vialte cu Bawipa he i ceih ko u ti kha chim ka duh. Ramses II an timi Pharaoh a siangpahrang chan ah hin Israel mi hna Egypt ram ah an ṭhancho a hmuh tikah pa vialte thah dih dingin Kawl holh kan i hlan ahcun Kawl holh hlan in nan nan duh nan duh nan duh lo ma kan thei lo. Nai ah Laica khawmpi kan tuah i CSCC nih Laica khawmpi a si caah Laica khawmpi lio caan ah Kawl holh a tehmi cu luat khat ah zanga nan liam lai ti a si. A si ahcun association timi tangka tluk in kan i ken i nan cizi nu hi a thongten nu tangka tlai nu hi ni ni win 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 a si caah tangka kan tling lai lo. Nan nih hi teh Kawl holh hlan nan duh le duh lo cu ka thei ve lo. I cu lio ah cun siangpahrang bak nih cozah bak nih pa fa a simi paohpaoh thah piak ding in Ta khua sayamah an timi khi mibuai pawl khi a chiah pek hna. Nufa a pawi i nau a ngeimi paohpaoh kha cu anmah te nau ngeih khawh a si lo. Order a chuah cang caah pa nan hring hna lai lo tiah order a chuah caah nu hi cu cu lio chan ah hin rel lo tuk in an rak tuah hna cak i zei an tuah kho lai lo timi si maw zei nu hi cu um ko hna seh. Pa hrimhrim cu nan thah dih hna lai, nan nunter hna lai lo ti a si caah ta sayama kha a pek hna i nau an ngeih lai paoh ah khan ta sayama nih an va kal hna i thawng an an cu hna nih cun pa paoh cu khaka khin thah piak a si. Sihmanhsehlaw Moses i a nu cu Pathian program a si caah Israel mi hruaitu dingah zei bantukin siangpahrang nih program a suai zongah zei bantukin a tuah zongah Pathian program cu minung nih rak hrok khawh a si lo i Moses cu a nu nih kuang te a saihter i tiva ah a toh. A thuh. Cu a thuhmi cu anmah a thahtertu lila nih an hmuh tikah an inn ah an rak hmuh i an rak pek tikah aa dawh tuk hringhran i inn ah a ṭinpi. Inn ah a ṭinpi cu inn ah a ṭinpi tikah cun cu bawhte cu kuang an vun hawn i an vun i an zoh i an pawm an cawi tikah aa dawh tuk hringhran i an duh tuk hringhran nain siangpahrang inn ah cun hnuk thumthum an pek, ei ding ṭhaṭha an pek, puan lumlum an pek, cun siangpahrang nupi i a fa muaisa ding i ai langmi cu zeitluk in dah a zohkhenh lai ti nan mitthlam khin suai u law. Sarah Bawi nih Hmawngtlang i phung a chim lio ah Zophei pawl hi vancung kong nan mitthlam in suaiter hna ning law mungzua hrawnghrang khi nan phan lai kan ti. US cu zeidah law tiah phone ka chawn i na ruah ning he ai lo maw an ka ti. Ai lo lo ka ti. Ziah ti. Ka phan bal lo i ka ruat thiam lo ee ka ti hna. Cu bantuk cun siangpahrang inn i cu bawhte a muaisa ding nih a zawhmi a duh tukmi cu hnukthum an pek zongah a ngam lo. Rawl thaw an pek zongah a ngam lo. Zei bantuk vitamin ṭha ṭha an tuah piak zongah a ngam lo. Cu ti an um caah a khuaruahhar i an sinum nu nih a cawmtu nu na herh maw kan kawl piak lai. Ṭha ko. Pathian nih rian a ṭuan i Pathian program si cang cu amah a nu lila kha a va au. A nu kha an va au i a nu an chim i an nu a rat tikah cun siangpahrang nih ngamter khawh lomi, eiding thlumthlum nih a ngamter khawh lomi, puan lumlum nih a ngamter khawh lomi, siangpahrang inn ihnak ṭhaṭha le siangpahrang inn ṭhaṭha le lo ṭhaṭha nih a ngamter khawh lomi cu sifak nu Moses a nu nih cun a lak i a hnuk a dinh tikah cun a ngam colh. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Hihi ṭha ka duhmi a si. Moses a nunnak a ngamter kho ti le a nun di a riamter kho tu kha siangpahrang si lo. Tangka a si lo, chawva a si lo, puan zong a si lo, changreu zong a si lo. A rak herhmi cu a nu hnuk thlum a rak si kha. A nu sifak ko hmanh seh, a nu santlai lo nung ko hmanh seh, sihmanhsehlaw hringtu a nu nih cun a hnuk a din hlan in a pawm i a kut in a cawlcangh in bawhte Moses a ngam. Nihin ni mino caan a si zei thawngṭha dah ka chim hnga ti kai ruat lengmang i lampi ah keimah tein palik nih an ka tlaih pah zongah ka thinphan pah zongah ka ruah i ka lungthli te thla ka cam i mino caan a si caah zeidah ka chim hnga ka ti. Baibal kan relmi tu kha phungthluk bia a ngan pathum kha a hme pali kha si loin kai hrilhmi hna tlawmpal te telephone kan chawnh kai pal caah phungthluk bia a ngan pathum a hme pathum kha si. Felnak le zumh awk tlak sinak kha zeitik hmanh i chuah tak hna hna ti kha ai thimmi si. Hi Baibal cang hi ka lung ah chuak ngaingai. Zeicahdah hi hi kai thim? Ni na US ram kan phak nan phak tikah kan phak tikah khua hmun nan phak zongah minung nih hin kan herhmi hi kan i thei kho lo. Kan duhmi cu kan theih. Kan duhmi cu kan theih caah kan duhmi paoh Bawipa sinah kan chim i kan duhmi paoh Bawipa kan hal. Na halmi kha an pek peng lo cu nangmah nih na theih lai. Cucaah cun nihin ah hin kan herh hmasa bikmi cu a pakhatnak ah US ram kan phak tikah zong ah hin US ram in nan nunnak Indianapolis nan um tik zong ah hin a voikhatnak in nan herh bikmi le mino hna nih kan herh bikmi nu le pa hna nih kan herh bikmi zumtu fanu fapa hna nih kan herh bikmi cu dollar zong kan herh rian ṭha zong kan herh sinain kha vialte kan herhmi hlan ah kan herh hmasa cu Jesuh a si. Kha vialte kan herh hlan ah kan herh hmasa cu Jesuh a si. Moses a nun a ngamtertu le a damtertu dah a nun tuk a si kan ti. Kan herhmi vialte tlam a tlinter kho cu Jesuh Khrih ah kan i peh lawnglawng ah kan nun a dam i kan nun tlam a tling i kan hlawh a tling lai. Cucu mino hna nih philh lo ding. Rian ṭha ka hmuh ko sawk tiah na hna ngam hlah. Ka hlawh a ṭha ko sawk tiah na hna ngam hlah. Na nun kha Khrih ah ai pe hmasa tu ahcun hlawh ṭha na hmuh zong nin chungkhar pui lai. A kal na na thei lai lo. Cucaah cun minung kan timi hi hmuhnak pathum a um an ti kan hna nih. Ni ah zoh kan duhmi cu kanmah le kanmah kan i zohnak ahcun kanmah le kanmah ai dawh bik in kan i hmu cio hna caw. Keimah zong he ka tlanval lio cu kai dawh ngaingai ruat tiah ka ruah cu a rak si lo. Rangoon sizung kum lio ah ka hawipa Siang Nawl nih khin a kumpi tawn. Koi Siang pa ti hoi ti. Cio ham khi thi sehlaw ti cu ka duh na lo a paw tan cu phak sehlaw ti ka duh. Zia sa cio ham cu mah ti cun na ti ka ti. Rangoon i Bible siang kan kai lio ah keimah te hmanh nupi ka ṭhit khawh lo he ka muichiat te he hoi ka lawh lo he rawl kan ei kan ei khawh cang kai sa pa siang ti hoi ti Na muichiatmi hi a fak tuk maw? A fah tuk ahcun si kan kawl lai maw? Ka muichiat nih a fahmi nain ka muichiatnak cung i a ka ti nih a fak deuh tiah ka hei chim duhmi cu kanmah le kanmah i tawh ah kan ti. Kan zia zong hi zei bantuk zia ṭhalo nih hmanh zei bantuk zia ṭhalo hmanh hi kanmah le kanmah mi zia ṭha kan um cu. Cucaah cun kaw nihin hi mino dihlak nangmah tein nai hmuh ahcun na thazaang ṭhawn lio a si. Nihin ahcun kuli na ṭuan kang kha na hmuh khawh lio a si. Nangmah le nangmah i zohhmanh a ṭhawng bik ah nai ruat lai, a ṭha bik in nai ruat lai. Nungak nih teh zeitin nan ruah? Nai dawh le dawh lo ahcun kha khan nai fiang ko lai, a tam mi hau lo. Ka tlanval lio ah ka huatmi nu pakhat um. Nungak kan leng i dawh lo pawl hi phuai khat in kan tlawng. Dawh deuh pawl kha phuai khat ah an tlawng. Le nungak cu leng i dawh lo pawl nungak len chat cu an kan rem tuk lem lo, an i nuam lem lo, nungak khi an i nuam lem lo. Le nungak pakhat nih minak hi iang an ngei tiah a timi ka theih. Ah, ka lawm tuk. Kai chia duh ti lo, mah cu ka leng peng. Keimah hi ka si ko lai tiah ka ruah i ka leng peng. Le tlangval hna zong pania pek kan duhmi hna cu nungak a kan duh huaha lomi sinah tam tuk i hel khi an si bang. An kan duh lehlam lo. An kan huat deuh deuh, an kan huat deuh deuh, a donghnak ah cun huat tlai ah kan cang. Voikhat an kan duh ti lo ah khan cu ngial ṭhan ding si lo. Le a hnu ah cun a si ko bak rua. A si ko bak rua i minak iang an ngei ka timi kha nangmah bantuk hi ka chimmi si lo. A siang cu zei bantuk nan i chim ne? Ka chim ti lai lo, nangmah bantuk hi ka si. A si lai, mi nak iang ngei na ti nu nu cun ka nak ka ngei le. Ka sawh chih. Sinan ka nam chih kho lo. Ka hei ti duhmi cu zeidah a si ti ahcun mah le mah i hmuhnak mi nih hmuhnak nakin an i deuh cu nangmah i zeitluk in nai hmuh zongah. Mi nih zeitluk in an hmuh zongah kan biakmi kan zumhmi pa Pathian mit ah zeidah kan tuah ti kha a biapi a si. Nihin ah hin Pathian kan zumhmi zong hi kanmah nih zeitluk hi ai zum a zum bantuk in kan um zongah kan biakmi pa zong nih khuaika hmunhma poah ah a kan zumh khawh ve ding kha zumtu hna kan nun ah biapi tuk hringhranmi a si. Cu nun cu ngei hna usih. Cu zia cu thlau hna hlah usih ti kha nihin caan ah hin nan dihlak sawm kan duh hna. Zeicah kan ti a si ahcun Jesse fale kha Samuel sathau na ka thuh hna lai tiah a ti. Samuel nih ai timi Samuel nih pa sathau na thuh cang lai ti. Sathau ka thuh cang lai tu ki khat lang in sathau a rawn. Tu ki khat lang sathau a rawn i Eliab ka upa kha a ra i a va ka hnuai ka thuh lai ti. Hey Samuel thuh hlah. Upa pa cu a kum a ṭha cu ei. Bia chim kho cu ka kha ka thin si lo ka hlawt mi pa si. A si ahcun um ṭhan, a bin in a ra ṭhan, a bin in a ka chim kho, rel kho, kum ra ṭha si. Hi siangpahrang ding ah cun Bawipa thimmi cu si lai ti, a bin in a ra ti rian kan ka toih cang lai ti, toih hlah. Pakhat hnu pakhat toih hlah, toih hlah. A nawknak ding ah Samuel a khuaruahhar. Bawipa nih Samuel sinah a chimmi bia cu nannih nih cun lenglei kha nan zoh ee. Sihmanhsehlaw kei cu lenglei in chunglei tiang a zohtu ka si. Lenglei khi ka zoh lo, chunglei ka zoh ti. Kan Pathian in thangṭhat ko seh. Cucaah cun an dang rih. Ahohmanh an um ti lo. Jesse na fale an um ti maw? An um ti lo. An um ti lo ti tuk a u le pumrua ṭhaṭha a dawh dawh hmanh a thuh ti lo mi hna cu zeiti hmanh in anih cu a thuh ti rua lai lo ti tuk a ruah i David pakhat tu a cawng i ramlak ah a um hoi ba cu a hawi a u le lakah a hme bik a u le lakah santlai lo bik Tu te a khal i ramlak ah tu pawng ai he peng. A u le biachim thiamthiam, a u le pa chongchong nakin David cu a pa ral a rak ṭih i a pa a nawl a rak ngaih i tu a rak khalhnak nih Pathian hmai ah a u le nak a ngan deuh na hmuh. Efesa ngan pahnih ah nawl ngaih lo in khua kan rak sa i cu nawl kan ngaih lo lio ah cun kan thlarau kha rak thi cuahmah. Nawl ngai lo paoh thlarau kan, kan thlarau thi. Cucaah cun va au ti tu a rak com i thangluai te rak tum i amah nu tein ai nuam thluahmah ziar ngeihnak ngei lo nahchuahnak ngei lo ka tu i zeitindah ka ka peng hna lai zeitindah ka zoh hna lai an hmu hnga ma ti dai te thinlung thiang te um mi kha a rak tikah cun a ra i an ra tikah David ra a phak cang ka Pathian ka pa kha Pathian a si ka pa kha Pathian a si ka lam kha tuk a u le vialte lakah hme bik a u le vialte lakah santlai bik santlai pa kha Bawipa hmaiah pumrua ṭha bik kha pumrua hme bik ah an i chuah i Bawipa hmaiah pumrua hme bik kha pumrua ngan bik ah an i chuah i siangpahrang an i chuah. Kan Pathian nih thangṭhat ko seh. Cucaah cun dawtmi zumtu u le nau hna, nihin hi kan hlawhṭhatnak in i zoh hna usih. Kan mui ṭhatnak in i zoh hna usih. Kan thil ti khawhnak in an i zoh hna usih. Bawipa mit in ni check i tuah hna usih. Bawipa mit in kan dihlak check i tuah hna usih. Korin khatnak pali chungah kan zoh pali chungah kan zoh si ahcun Korin chungah ka mi hna hi kei ka mi hna cu hngalhnak ah an chambau ti hngalhnak ah an chambau cu nih cun an mit a cawtter hna i biatak a theihter ti hna lo a ti. Cucaah cun nihin ah hin nan dihlak sawm kan duhmi hna cu kan dihlak hi kanmah i hmuhnak in kan diriam hlah seh. Kan nupi hmuhnak zong in a ti hlah usih. Kan vapa lungtlinnak zong in a ti hlah usih. Nihin kan nun, nihin kan chim, nihin kan rel, nihin kan lungput. Hi vialte Bawipa mit in check in tuah hna usih law. Bawipa mit in i zoh hna sula zeidah kan hmang ti na thei ko lai. Na chambaunak nan hmu. Zeicahtiah kanmah le kan i zoh ahcun kan i porhlaw, kan i porhlaw. Santlai lo kan hmuh hna, kan nehsawh hna. A ṭhawng deuh kan hmuh hna, kan ṭihzah hna. Sihmanhsehlaw Bawipa mit in kan i check i Bawipa hmuh ning kan i hmuh si ahcun kan tlamthin lo kan hmuh zei kan si lo ti kan i theihnak nih Bawipa nih a kan tlawmter. Kan sinah Bawipa rian ṭuan ṭha ngai thawk. Bawipa bia ngaih duhnak thinlung ai thawk. Bawipa bia ei duhnak thinlung ai thawk. Cu tikah cun na tlamtlin lonak lai hmuh ahcun nihin kan fale hlasak mi hna ṭha tuk, an nuam tuk zeitluk dah. 1999 kum ah khan Pinlung an timi Shanram Pinlung ah khan crusade kan tuah i kan vui le he. Cu ahcun kan hawipa muahpa i an bawipa pakhat pa nih a kan timi kaa sak ngaimi cu sayapa Laimi hi cu Khrihfa cu nan thiam taktak a ti. A ka ti hmasa cu kai lung taktak. Ka ruah le deuh a sullam ka fiang le deuh ka ruah le deuh a sullam ka fiang le deuh a donghnak ah ka vun thiam taktak tikah kai hmasa. Kan thiam lo. Khrihfa si hi kan thiam lo. Khrih a fale tu kan si. Nihin ah zumtu Khrihfa tampi hna kan nun i Khrihfa pianthar i a thiam kan thiam. A hlan in kan i hlan. A hlan nih i hlan cu mi thiah mi angki na hlan ahcun na pekchanh hau cu teh. Kan sir a fak tuk i kan tlangval lio ah hin kannih cu mi harsa sifak santlai lo te kan si. Lawngphen tek-chon lawngphen khi ka rak duh tuk hringhran i ka ngei lo cu. Matu cia ni masa tuan mi ka pu dih khi na ngei cu. Mah cu ka mit khi ka mit Reverend Fu he ti ka ngei i amah le keimah kan i ti bak bak. Um lo kar te ah a lawngphen cu kai suk. Lai le cu sum kan si cu. Cu lio hrawng ah cun tuchan ah kan changcho rih lo nungak tlangval hna sung kan sung kan i bawm khan titi mi lawng kan ti kai lai ka va kal le nungak sung sung cu ka va bawm hna cu. A hram thawk ah cun bawmpi kha ka zoh piak an ka zoh piak le kai nuam ngai kai lo ngai. In a rak tlung le bawmpi ka pah le ham si si lai ti. Nungak he kan i nuam i sum kan sum cuahmah lio te a lang in Thang Sui ka bawm i na hrum i ka ka rak chia. Nihin tiang ka philh kho lo ka ta lu ka hmai lu ka ka ko ka ti le ka ti. Mi thil hlan paoh hi pek ṭhan hau. Kan duh tuk mak li hung an lak ko an nawl si te. Cucaah cun kannih cu Pathian mi fa hna pianthar hna i mi ta i hlan ah i hlan hna hlah usih. Kanmah kan ta siseh. Jesuh Khrih dawtnak hna hi a thiam a thiammi si hna hna si. Kan biakmi pa Khrih he i thei sila i dawi sila hai sila cu hna usih. Laitlang ah cun ka chim peng kan um ngai. Kan nung cahal ve cang ko ramdang nan kan chuah tak dih. Zei nih dah kan den kan ti ahcun tar thu lo, nu tung thu lo, patung thu lo. Atu ah khap bantuk in Korea ka nih a kan den dih. Kei cu ka zoh thiam lo le ka va zoh ve ah khin a ca re a ca ka re ko a minung ka thlau. A minung ka zoh ko a ca ka thlau le a sullam ka thiam ko lo. Kan nu le cheukhat hna aw Korea ka khi Kawl ca zong rel thiam lo. Korea ka zong khi zoh thiam lo bak in dawkaw. Korea holh zong theih lo Kawl ca zong rel thiam lo. A thun mi an chim khawh cu. An zo an zo lai. Hongtlang ah ka nu te um. Ka nu te kan timi hi um i a fapa hi kan pastor si, assistant pastor tu. A dam lo, a thah dih tiah an ti i ka va zoh lai tiah ka kal i ah a ce ngai maw tiah kan naupa pastor pa cu ka hal. Ah hu zeipipa khan va ruat hlah. Zan fate nazi 11 tiang ai lak lawh, ai lak lawh, ai lak lawh lengmang an Zan si ka te le tha di ko. Kan e cang lai ti zong ah Korea kan zong i ai lak lo. Kan bek chan a pain tung an ti. A pain tung a ra i kan it cang lai ti zong ah ai lak lo a pain le. Vale nih kan it cang lai ti sawm zong ah a pain nga ti si. Kan i pum lai ti zong ah ai lak lo. Tuzan cu um ko. Silo te na ka thinhung ngai le kan nu te cu ti kan nu te zei ka te na zoh. Ai ei mu sung cu ka si ai dawh tuk ding cu. Oh nangmah hmanh ka sia a ka ti. Ka zoh dih in kan kuat lai ka ti keimah ka khui si. A si ahcun teh atu na tha a dih. Atu na tha a dih i na zohnak ah na tha a dih i na zaw cang. Sungcu nih Hmawngtlang ah siangpa a nute nih rawl ei lo na ka zaw i a tha a dih cang tiah ka lungin an kua cang maw? A ka kua lo. Machai kum khat tal an kua maw? Zeicahdah an ka kuat lai video chung ka zohmi pi cu zeitin an ka theih lai. Mah cu ka zoh hna i ka ri a si cu theih hna sehla a kut zong an ka kut men hnga. Kan theih lomi ah dakaw thi deng kan buai ngam cu. Kan hngalh lomi ah dakaw thi deng kan buai ngam cu. Cucaah cun Laimi Khrihfa ah hin kan zumhnak ah hin a pawi taktak tiah ka ruah tawnmi ka siaherh tukmi ka kalnak paoh thawngtha ka chimnak paoh ka chimmi cu kan nu le nih an rak kan buai i thlakhat kan si i Khrihfa i kan rak canmi piahtana piahtana tak a si. Thlakhat kan si kan nu paw chung kan um in kan i pum le kan nu le nih zarhpi fate biakinn an kan kai pi kan chuah hlan bak ah thlakha Khrihfa kan si cang biakinn kan thawk cang. Kan hun chuak taktak pastor kudan kan ap pastor kudan kan ap tikah Khrihfa ah kan cang i Khrihfa biaknak chungah kan ṭhang. Japan nih cio caṭial thiam mi an ti timi Bible in pa nih cun an ti Khrihfa biaknak hi Khrihfa a si lo tiah ca a ṭial. Biaknak kan timi hi Khrihfa a si lo cu. Khrihfa biaknak kan timi hi Khrihfa rak si hrim lo. Khrihfa kan timi cu Khrih a fale kan lawng Khrihfa kan si cu. Khrih a fale lawng kha Khrihfa kan si. Cucu Khrihfa biaknak chungah kan ṭhang i cheuhra cheukhat pek kan thiam ve, thlacam zong cu kan thiam ve, Khrihfa nih an ngeihmi phung le lam vialte kan theih dih i cucu kan theih dih ko nain ahodah ka zumh, ahodah ka biak, ka zumhmi pa ahodah a si tiah fian huaha loin nihin tiang a ummi kan um i ka sian ka mi cu si. Cucaah cun na biakmi pa cu na hngalhthiam a hau i Paul nih ka zumhmi pa cu ka theih i ka hngalh a ti bantukin nihin ah kan zumhmi Khrih hi kan fian a hau. Kan hngalh a hau. Kawl min ta min timi tampi kan theih hna i anmah nih pakhat hmanh an kan theih lo te hna khi poi taktak cu. Rangoon hna kan vah pah i pakhat nih kan hmuh hna cun kanmah tein kan vai nuam ngai le zanriah kan ei mi hna thaw kan ka hna thaw ngai chap lai zan. Ku minta Korea minta min timi kan zoh mi hna bantuk hi si lo kan mi an kan nunnak kan nunnak a kan tlentu kan nunnak a kan khamtu Tui chawnglang relnak ah kan relmi ah kan mirum tlangval pa tuanbia kan hmuh. Mirum tlangval pa tuanbia kan relmi kha zeidah a si? Khamhnak kha tuah i tuah lengmang i tlinh khawh a si tiah a ruatmi pa mirum tlangval pa a si. Cucaah cun ni hna hin chim ka duhmi cu ni hna cu Khrih cu kan biakmi pa cu an Pathian ah Bawipa a simi miphun i mi lunglawmmi an si timi hi hrihfiah kai ding lo. A cang hi lak i tutan ah sermon kai dingmi si. Tutan ni nih ka sermon sau kho men. Hmailei ah caan an ka pek ti pek ti lo ka thei lo. A hlan ah ka chim bal lo. Cucaah cun a sau tuk sual ahcun ka ngaithiam lo. He tiah ka siaherhmi chim kai tim dih. World Cup cu a hnu ah an tuah ṭhan i zan i a ra ṭhanmi kha mah kha nan zoh ṭhan te ko lai. Asilo ahcun kan inn caah kan rel te lai. Le kan i duhmi cu Babylon mi pawl nih hin Pathian a phunphun an ngei. Mi Pathian, thlapa Pathian, dawhnak Pathian, i siknak Pathian, i uaknak Pathian a phunphun an ngei. Cu an Pathian si cu ko lawh an i zuam cio hna. Cu an Pathian si cu lawh an i zuam i vawlei cung i biaknak vialte hna zong nih kanmah le kan Pathian nih a lungput kha kan cawn. Kanmah le kan biakmi kan Pathian a si kha kan cawn. Kawl hna nih cun nai zuam ahcun Pathian na si lai tiah an Pathian nih an cawnpiak hna i zungzal nunnak an hmuh khawh nakhnga ding caah a zuam in an i zuam. Kan Pathian nun kha lawh kan i zuam cio mi hna a si. Cucaah cun kannih kan manchannak cu zeidah a si kan ti ahcun kannih kan biakmi Pathian cu a nungmi Pathian a si, a felmi Pathian a si, a dingmi Pathian a si, a dikmi Pathian a si, khamhnak ding ca zongah kanmah nakin amah nih a kan tuahpiaktu a si. Kannih cu mi chambau kan si tiah kan theih i kawl kan i timh cang kan kan dam lo le kan thi cang kan a kan hmutu kan Pathian a si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Cu Pathian cu a biatu kan si caah cu belte cu nihin ah ṭhanchonak ram ah kan kal tikah hin zeitindah kan nunpi lai ti ahcun cu Pathian cu na nun uktu ah na hman taktak i na fian taktak i na nun aan uk ahcun cu an uknak nih cun na nunnak amah nih rian a ṭuan lai a felter lai cu. Nangmah zuam in nai zuam zong ka ṭha ve ko. Zan hin cu nai zuam kho ko lai. Biaduh deuh hna pawl cu zarh khat kan i sum lai. Zan hin nak ah cun kan i ṭhan ko lai. Sik a hmang deuhmi pawl cu ni thum cu kan i sum kho lai. Ni nga nak ah sum ko lai. Sihmanhsehlaw a dingmi, a dikmi, a felmi kan Pathian cu na lak i nai fian i cu Pathian cu na Pathian in na sersiam cu Hebrew chungah an thinlung chungah thlarau ka toih hna lai i cu thlarau nih cun zeitindah kan nun lai ti hi an nun nih a chimh hna lai, a hruai hna lai ti cu. Cu nih an hruai tikah khuika hmunhma poah ah na nun a fel lai, na nun a ding lai. Joseph tuanbia ka donghter lai. Joseph cu a tangmi a thawi kan kal tak lai i kan duhnak zawn kan vun chak lai i a ule nih an vun zuarnak in a ule nih an vun zuar i Potiphar ralbawipa kut a phan. Potiphar ralbawipa kut a phan i Potiphar a nupi nih a zoh i a mitthi ngaingai i a duh tuk caah a va um lo karah a chimmi bia cu it a si i a va um lo karah ka va um lo it ihnak khan ah it a si ti. Joseph nih it a si tiah a ti cang kan a fiang zawn. A chimmi bia cu na pa a um lo zongah ka bawipa a um lo zongah kei ka biakmi a nungmi Pathian cu Immanuel Pathian cu ka sinah a um peng ko caah ka bawipa nih a duh lomi thil ṭhalo cu zeitik hmanh ah ka tuah kho lo ti kan Pathian nih thangṭhat ko seh. Kan Pathian a duh lomi thil ṭhalo cu na vapa a um lo zongah ka tuah kho lo ti. A cal cang ngai. Potiphar nupi hi ka chim laklawh cang le nusal ti lawlaw ko ning a ti le mawt si mual ka pho cang i ti na si hnga ce ding. A leng ṭhan le Baibal ca chung in a voi nihnak in a chim ṭhan mi bia cu a si. Ki i pi Baibal ca ning te si. A ṭih chinchin cang. Ka va um lo hi i i a lau cang. Moses nih ka bawipa duh lomi thil hi ka bawipa ka biakmi Pathian cu hor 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 chung zongah a kumpi tlang zongah a kumpi khuaika hmunhma paohpaoh ah a kumpitu a si i Potiphar nih keimah cu a ka zumhmi pa ka si fawn i amah um lo zongah a zumhmi pa nih thil ṭhalo a tuah kho lo ti a dirhmun a si caah na va um lo zongah kan ihpi kho lo a ti ahcun Potiphar nupi nih cun a zuan hoi a tlaih. A tlaih i Baibal ca kha va rel u law a tawh a tawl i a lektak a lektak tikah cun a puan a tlaih i cu a puan a tlaihmi cu angki kha angki lawngpi in Potiphar nupi kut ah a kaltak tikah Potiphar nupi a ningzak cang i Potiphar nupi nih amah lehlam nih rak ka zuan hnawh u law rak ka zuan hnawh u law Joseph nih tlaihhrem a ka tim e Amah tehlam a lingtalet in a au. Thawng an chung an thlak. Thawng an thlak zong ah bia an hal tikah ka si ti zong a chim lo, ka si lo ti zong a chim lo. Pathian fa hna hi khi sin zong an i dim lem lo. Zeicahtiah dinnak ṭanhtu a si caah a nungmi Pathian a ṭanh ruang i a tawnmi piahtana kha ka ṭanhmi pa nih a khi sin te lai ti a hngalh cu. Ka ṭanhmi pa nih a khi sin te lai. Thawng thlak ko. Pathian nih a kaltak lo, a umpi. A din ruangah, a fel ruangah, zumh awk tlak a si ruangah a lakah unau hi a um peng. Thawnginn chungah Pathian nih zei program dah a tuah? Mang le thiamnak tintan a pek i mang le a thiamter. Mang le a vun thiam cangka in pakhat hnu pakhat in mang a manhter cuahmah hna. A donghnak ah siangpahrang tiang mang ṭhalo manhter a lehpiak a lehpiak hna i a hnu ah cun siangpahrang tla tiang a mang a lehpiak tikah siangpahrang changtu ai chuak. Siangpahrang changtu ai thawnginn nih misual tiah an tlaihmi pa kha aho zong nih nangan zong an tuahpiak lo. Kan nih lei cu nangan an bah tikah hlasatu pali panga lo cu nangan an tuah kho lo. Anih cu Moses cu hlasatu pakhat zong ai ken lo. Mithi le lalang he zong ai tel ai ken lo. Thonginn chung te amah tein thla a cam i Bawipa hmai ah zumh awk tlak tein Bawipa he bia ai ruah peng thla a cam peng i cu nih cun Bawipa lung a ton ruangah a dinfelnak le Bawipa he ai pehtlaihnak te a lung ton ruangah thonginn chung in a chuah i a thlatu vialte an cungah siangpahrang changtu nawl ngei ah cuticun Pathian nih a cawi a tuah. Phungthluk bia chungah kan rel kan zoh si ahcun zumh awk tlak sinak le dinfelnak le zumh awk tlak sinak kha na sinin zeitin hmanh ah i chuah takter hna hlah. Biakinn chung lawngah zumh awk tlak hlah usih. Company zongah zumh awk ka tlak usih kan Pathian cu. Kan bu umnak poah ah Khrih sunparnak ka pe hna usih. Cuticun kan biak kan Pathian a kan duh ding a si. Kan nih cu kan chungmi le kan biak ning a caan caan ahcun khuaruahhar si cu. Christmas kan tuah caan i kan tlo ning le ai kan pianthar tuk ning cu nu kan nung ngai kan thiam ngai. Anih nih Christmas kan tuah piak lai ti ahcun kan i nuam ngai le keimah lungchung ah kan ti le kan i nuam ngai le Christmas tuahtu um lo ahcun kan hlasak zong ai dang. Voksa kan chum zing le vahrum kan kio zing kan thlacam ai dang. Voksa kan cawk i voksa sicuai te kan vun cawk lio ahcun kan thlacam kan fale zong nih artha kan vun thah ahcun ee kan fale hna zong nih a taktak cu kan fale hnu ah sahrom kan cawk kan timi khi an pale nih tam deuh kan ei cu kan fale cu an ei deuh. An pale zong khi lamhlatpi kan kal kho ti lo sa kan cawk zing cu. Kan kan nu le zong cu khi ni cu an hmurka panh ngai cang. Ar hna min kheh pah kan fale hna nih ee an i nuam tuk kan ei cang lai ee pa te um ri um ri pa pa ra la le bawipa bawipa ti hnu ah kan ei lai aw ee ee um zai pa le zong nih cun lam hla kan kal kho lo i tuan te an kan au kho bawi dang hi lam hla pipi an kan au ni kha coka in papa an bia cu kan theih cu kan ra cu arsa thah zing sanghawng cawk zing cu thla kan cam maw bawipa aw nangmah nih na kan nawl bia tiah zei na sin ka thlam thla kan cam le a thaizing ah cun muhrum kan kio tikah cun nan pa kha thlacam a va au tiah cun ei chung ei chung ka man lo ka man lo nan nu nih cam piak hna seh kan ti a chi ko cun a chi mi zah in hin Salm nama pakhatnak ah mi ṭhalonak pakhatnak ah i tel lo i mi sualmi lam zong a zul lomi cu mi thluachuakmi an si. Annih hna an i lawmnak cu voksa a si lo, annih an i lawmnak cu cawsa a si lo, annih an lawmnak cu dawla a si lo, annih an lawmnak cu rian a si lo, annih an i lawmnak cu khoika dah an i lawm? Bawipa bia tu ah khan an i lawm. Kan Pathian nih thangṭhat ko seh. Cu Bawipa bia ai lawmmi hna cu cu Bawipa bia nih cun an nun a cawm hna caah an ngaihchiat caan ah cu bia nih cun a hnemh hna. An mitthli tlak caan ah cu bia nih cun a lawmhter hna. Harnak an ton caan ah cu bia nih cun a chuah hna. Cucaah cun cu nih cun zumh awk tlak tein a nunter hna. Zeitik can poah zumh awk tlak peng hna usih. Biathlam pahnih pahra chungah cun thih tiang zumh awk a tlakmi cu nunnak sui luchin an hmuh lai ti. Ngalang pastor pa Reverend Kham Cung nih Zophei hi kan zoh lengmang ngai kan Pathian bia ning biak ning hi kan zoh ka ruah tikah hin nunnak sui luchin cu nan hmu lai lo rathu hngah cu nan hmu lai tiah Nihin kan i tlaih ning hi kanmah tein kanmah mit ah si loin na fanu mit ah si loin na fapa mit ah si loin na nupi mit ah si loin Bawipa mit ah si hna sih i check hna sih. Kan biakmi kan Pathian cu a dingmi Pathian a si, a felmi Pathian a si. Cucu i tlaih hna usih law cu ti cu nifate kan mit ah dinfelnak lam ah kan hruai seh, zumh awk tlak sinak lam ah kan hruai seh. Cucu nihin ah khoika ram khoika hmun ah kan um paoh ah cu kan biakmi kan Pathian kan nunnak hmunhma kan pek paoh ahcun cu nih a kan uk paoh ahcun cu nih a kan hruai paoh ahcun kan tlam tlung lai khawng kan pek kan sul a tlung peng kan innka cung i Jesuh cu Bawi a si tiah tar i a chungah i sik lengmang te hna khi ningzak ngai tar lo a ṭha deuh. Jesuh Khrih cu kan innchungkhar i kan lu a si tiah nu hna nih bia bo ngai na mah lu an cuan pek hna zong aa kaih lo. Cu nak ca cu nan nunnak ah Khrih kha Bawi si seh Bawi i upat hna usih. Cu Khrih nih a kan uk ahcun kan nun a dam lai, kan nun a kan cawm lai, kan nun a kan dam lai. Dinfelnak hi miphun a lianngan kan tu a si tiah kan ti. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuah pek ko seh.